La historia más triste que se ha vivido en esa finca es la que tuvieron que vivir los hijos de Carmen Ordóñez y Paquirri cuando iban allí a pasar... Está la razón. que les pusieron un candado en la nevera siendo unos niños. Pero siendo Bueno, pero niños, yo eso no lo sé, siendo porque niños no de 10 estaba allí. años. Tú no lo sabes, pues yo sí lo sé. Muchas Pusieron cosas un candado no saben, que no porque los saben, niños no cuando no saben, metían no mano, se saben. comían Espérate. los yogures o se bebían la Fanta de naranja o no sé qué. Pues qué horror, Y eso a qué doña asco. Ana le pareció que ya estaba bien del abuso. Cuando no estaba A ver, nada más Kiko. que en lo que fue la casa de su padre